Tangko ho ma rohangki ito. Nang pe pargojekan Indomie seleraku. Horas. Selamat pagi Portibi. Boha do kabarmuna, sehat do? Ah, molo ndang sehat, minum obat. Ro tu jabu, asa mangopi hita, seperti biasa, pakai gelas papa, mama, mama, papa. Jadi naeng bercerita au. Jadi alai unang lupa da, so tung lupa like, comment, and subscribe ya. Jadi adong ma sada baoa, ndang i halak Jawa. Jadi halak Jawa on, nang pe halak Jawa alai pergaulanna pergaulan ni Batak. Ndang i, kan biasa do songon i, ndang i. Jadi tertarik ia ma on baen on tu budaya Batak. Jadi sada tingki mardalan i ma imana, inna rohana, ah, mau main-main dulu aku ke Danau Toba, inna rohana kan. Ba laho ma imana tu Tau Toba. Ba sahalak ni imana memang. Jadi ihaliangi imana ma Tau Toba on. Jadi laho ma imana tu tempat-tempat wisata, ba songon Parapat, ndang i, laho imana tu Tomok, laho imana tu Huta Siallagan na adong batu kursi raja i, na batu sidang i, laho muse imana tu pariwisata Batu Gantung, sude ma. Ndang i. Jadi di feri adong marpungu isi, ndang i, doli-doli. Ba ijonoki imana. Kenalan dulu kita, Bang, inna. Oh, Samosir aku lae, inna, marga Samosir on. Ba ro sada muse, sada nai. Parapat do au lae bah, inna. Ndang i. Ro sada muse. Siallagan do au puang, inna. Jadi marpikir imana, ai asing marga ni halak on. Angka goar ni tempat-tempat wisata do, inna rohana kan. Ro muse sada nai donganna kan. Ambarita do au lae, inna. Bah, ai asing halak on. Ambarita, Samosir, Parapat. Adong muse Siallagan, inna rohana kan. Jadi ro ma halak on, ndang i, ba isungkun ma. Jadi lae, marga aha ma hamu, inna. Ba ro ma imana. Batu Gantung. Ihurimpu imana goar ni marga i sesuai tu tempat wisata. Jadi molo na marhuta isi, ba molo tempat wisatana di Samosir, ba Samosir ma margana. Molo tempat wisatana di Batu Kursi Siallagan, ba Siallagan ma margana. Hape kan ala ni kebetulan do goar ni huta. Ro ma imana, taringot imana nga igoari halak on sude. Sada-sada, inna rohana, oh tinggal sada dope. Batu Gantung. Las Batu Gantung ma margana. Ro ma halak on. Ah, ai aha do i? Adong do hora marga Batu Gantung i. Sorry lae, orang Jawa ya aku. Tapi udah dibikin aku orang Batak, margaku Batu Gantung. Tahe. Jadi marsambung muse. Jadi singkat cerita, ba mangoli ma, marhasohotan ma baen on tu boru Batak, ndang i. Kebetulan marga Nainggolan, boru Nainggolan. Jadi memang alani cintana do memang mamereng budaya ni Batak. Dung marhasohotan ma imana dohot boru Nainggolan on, diparsiajari imana budaya Batak, partaromboan, partuturon, bahasa Batak pe otik-otik antusi imana do. Alai biasa ma molo tinggal di Jawa kan, ai tar maol do memang marsiajar bahasa Batak, ndang i, apalagi molo halak Jawa. Jadi sada tingki mate ma simatua ni baen on di Nainggolan. Jadi laho ma imana, ro ma simatua na boru sian huta. Mulak ma hamu bo, nga mate bapa, nga mate simatuam doli. Jadi ro ma halak on kan, ba mulak ma. Pas ma tingki acara ni aha i, naeng pamasuk tu peti, ndang i. Jadi ro imana ba giliran do antong anak dohot hela, boru hela sude mandok hata. Jadi bayo on ndang olo ketinggalan on, selalu ingin tampil. Jadi dicampur-campur imana ma bahasa Batak do, bahasa Indonesia do, bahasa Batak ningon ma. Alai ditonahon imana tu tungganena. Lae, tolong dulu nanti lae di belakangku, inna. Kenapa? Ya nanti aku mau memberikan kata sambutan. Apa namanya? Iya, memberikan sepatah dua patah kata untuk inang. Jadi tolong lae nanti dikoreksi kalau salah, inna. Boi ma i, inna laena kan. Jadi ro ma giliran tu imana. Ba, hupasahat hami ma tingki dohot kesempatan di helanami. Na suhut. Ba ro imana, tincang ma imana dang i. Ro imana. Mauliate godang di hita saluhutna. Bah. Jago. Halak Jawa tong marbahasa Batak. Terima kasih sudah diberikan kepada saya kesempatan. Tapi saya tidak mau lama-lama makan tai, inna. Ro laena sian pudi goit. Lae, bukan makan tai, makatai. Ya, makan tai tadi itulah. Ro imana disambung muse hatana kan. Memang sedih. Saya tahu berat memang sepeninggalnya si amang ini. Mandok amang ini. Dohot do i, dohot imana sina i. Si amang ini na. Baru terigotil kan. Lae, ndang si amang, amang. Nggak usah pakai si-nya itu. Ya, sepeninggalnya amang ini. Nah, jadi inang, mandok hata ma imana tu simatua ni boru kan. Saya tahunya kesedihan inang. Berat memang. Kutahunya memang inang. Sedihnya hati inang. Bagaimana perasaan hamamagonya inang sama amang ini? Itu laena masih puli. Puh. Dah hamamago lae. Hamagoan. Naeng mandok, huboto do inang songon dia perasaanmu. Songon dia hamagoanmu di amang on. Naeng hian do i memang didokkon imana. Lae, jelas didokkon imana ma. Huboto do inang songon dia hamamagom di amang on, inna imana. Jadi ingkon hati-hati. Molo naeng marsiajar bahasa tertentu, dang i, ingkon jelas-jelas. Unang salah-salah mangkatai. Mangkatai, gabe makan tai. Amang gabe si amang. Dang i, hamagoan gabe hamamago.